Pasian i hong itna le hong ngaihnate lamdangin, Pasian i hong khawmnate zong lamdangin, tuni-in ah eite min ah tua a lamdang ama itna, ama hoihna hong kilangsak Topa Pasian in ah minthanna le pahtawina. Nuntakna tawh bangzah vei Pasian pahtawi? Pahtawi cih ciangin ah i nuntakna in Pasian lungdamsak a ci nuam hi hang. I nuntakna sungah Pasian bangzah vei lungkimna i ngah ngei tam, ahih kei leh i sawm limlim hiam? Tuni-in ah tua thulu siksan in ah Noah i nuntakna panin ah thu nga, thu li thu nga bang en khawm in ah, tuni zingsang in ah tha lak khawm ding in ah kong del hi. Pasian a pahtawi, pahtawi i hih manin ah i pahtawi mite pen maigup lo ding uh hi. Pahtawi mite pen bangci ding uh ai ta? Maitai ding. Ai na, i pahtawi mite pen maitai ding. Nu Ngun na kau suai bawl lim luai nen ciang ci leu cin amah pen bek ci lo ding ai ve. Nui ding ai ve. Ai na, mailam ciang a zong gengen lai ding ai ve. I cih nopna Pasian pahtawi cih ciangin ah amah pen ei nuntakna ah hong nuih mai cihna hi. Na nuntakna Pasian in, ka nuntakna Pasian in hong muh ciangin amah pen i nuntakna in pahtawi to ahih manin ah, tua i pahtawi to pa in ei nuntakna hong muhsuk ciangin i gamtatna, i luhekna, i bangte hong muh tak ciangin amah pen na lungdam ahih manin maigup lo in ah hong nuih maisuk Topa hi. Halleluiah. Halleluiah. Lawm aw, na nuntakna Topa in hong mai bang a, lawm aw, na nuntakna Topa in hong nuih mai den ngiat ta hen ci ding ei. Lawm aw, na nuntakna Topa in hong nuih mai den ta hen. Lawm aw, na nuntakna Topa in hong nuih mai den ta hen. Halleluiah. Mizo evangelist thugen pa in ah bangci gen hiam cih leh, nidang in ah, ka pawlpi ah ahi zongin ka zin ka vahna mite lungdam nading, mite i kipah nadingin, pute te, pite te, naupangte, nupite, tangvalte i kipah nadingin thu ka gen a, mite nui ziahziah nuamsa mahmah hi. Ahi zongin ka ngaihsut taktak ciangin ah tua bang mite i kipah nading, lungkim nading a thugen gen pen ka nuntakna hong niamsak deuhdeuh ahi ci hi. Bang hang hiam cih leh vantung i tun ciangin tu kei bangin a thu hong gen dingin, noteng hong nuihsak zuahzuah dingin, noteng lungkim nading a thu ka gen hangin, vantung i tun ciangin noteng in kei pahtawina hong pia lo ding hi uh teh. Vantung i tun ciangin a pahtawina hong pia ding pen Pasian ahih manin tua pa lungkimna bang a thugen ding kitangsak hi. Halleluiah. I nasepte zong pen Pa Pasian pahtawina hong pia ding pa i lungkim bang a i sep ding kitangsam hi. Tua thu pen kei zong ka zak khak, ka ngaih khak, ka tel khak a ki manin ah, aw, mite i lungkim nading, kua teng a, upa pawl i lungkim nading, numei pawl i lungkim nading, khangno pawl i lungkim nading, a kua khat peuh i lungkim nadingin thu gen ding a na hi nawn kei a, vantung a pahtawina hong pia ding pa i lungkim bang a thu gen ding ahi cih pen ka na pong siam ta hi. Tuni-in ah i nuntakna sungah zong i nuntakna in Topa pahtawi hen i cih leh tua a pahtawi nop pa i lungkim bang a i nuntakna i khuasak ding tuni-in ah a kizawn nuam hi hang. Noah pen tu leh bangci bangin amah khuasa hi hiam? Pasian a nuntakna tawh man bangci pahtawi to a, Noah nuntakna Pasian in bangzah vei nuih maitakin ensuk ahi hiam? Tuni-in ah tua tungtawnin a tha la khawm hi. A masa in ah, Pasian nakpi takin i it ciangin amah nuih mai hi. Pasian nakpi taka i it ciangin ah Pasian nuih mai hi. I it i cih pen tu leh bangci it ding cih dotna om ta hi. Itna i cih pen bang hi ding, guai dotna kidong hi ngei. Pasian nakpi taka i it ciangin amah ei tungah hong nuih mai hi, amah ei tungah hong lungkim hi. Tua i itna in amah pahtawi to hi. Tu leh Pasian it ding i cihna pen, it ding i kicihna pen bang dan hong hi ding? Gen ni maw? Pasian itna in amah nuih maisak hi, Pasian itna in amah pahtawi hi, itna tawh Topa pahtawi ni cihna piangin, tu leh Pasian bangci it ding? Pasian bangci it ding? Pasian pen it cih taka it ding. Nungak tangval zong tampi tak om ve, nupi papi zong ei khangno pan a khang kei tak ciang a, i lawm ngaihte hong ngai cih, hong ngai i cih theihna pen a bangci man vua hong ngai cih thei ta. Nen buai nang gen ci. I lawm ngaih pen in hong ngai cih theihna pen a bang pen ahi ta le. Nungak tangval dang khempeuh in ah, aina, nungak tangval dang khempeuh in ei hoih lohna gen in, ei kicin lohna a gen laitakin, kuamah nungak tangval dang khempeuh in ei hong it loh laitak a, i lawm ngaih pa, i lawm ngaih nu in ei hoihna bek gen a, ahi na. Kuamah in a ngaih loh laitak, hong ngaih loh laitak a hong ngaihna. Kuamah in amah a ngaih loh laitak a zong en a amah i ngaihna. Noah i khan hun sungin ah mite kisia mahmah hi cih pen Lai Siangtho in a record ciamteh hi. Kisia mahmah ahih manin ah Noah khan sungin ah leitung mite kisia lua mahmah ahih manin Pasian maisia ahih manin Pasian in leitung mi khempeuh le a bawlsana khempeuh susia ding ci-in khensat a, a khensatna pen Noah tungah gen a, ahi zongin Noah aw, nang pen a Lai Siangtho i sim ciangin ah Noah in Pasian maipha a na mu hi ci. Tua zahtak a leitung mite kisia in, leitung mite paktat in om laitakin Noah in Pasian maipha mu hi cih pen Lai Siangtho in a ciamteh hi. Noah in Pasian it cihtak a a itna pen bang hiam cih leh leitung mi khempeuh in Pasian a it loh laitakin, Pasian phat loin amau i angsung ding bek ah a pai laitakin Noah in Pasian it cihtakin it in Lai Siangtho in Noah in Pasian maipha mu hi ci hi. Na kim na kiang, na veng na pam in a sep nop bangbang a sep laitakin nang Topa nang tawh lo in deih keng ci-a na itna, na hun, na neihsa, na sum le pai ahi zongin, na pilna siamna, na theihnate, na nuntakna lungsim pumpi kha, na khut na khe, na khut na vante tawh Topa adingin na kipiak laitakin, tuni-in ah kuaman a sep nop loh laitak a Topa adingin na kipiakna, kuaman Pasian thu a gen nop loh laitakin nang na genna, kuaman a sak nop loh laitakin nang Topa min phatna na sakna. Tu laitak bangin a kikhop lohna cih pen Kawlgam bup a tangpi hi, tapawa ahi ve. Kikhawm lo ding, Covid hangin galvai in a cih bangin ah kikhawm lo ding, inn ah om ding cih pen a tangpi hi. Tua bangah a bangah le tapawa dan khat ah a kinung, ahi dan khat ah a kinuntak laitakin Noah te hun lai a zong tua dan a amau i a tangpi khuasak zia pen bang hiam cih leh, pasalte numeite zongin leitung mi khempeuh pen a ut bang sem, a ut bang uh bawl, a ut ten a duh ne, a ut uh dawn, a ut uh pai. Tua bangah amau i lungsim nop nading bangbang a pai laitakin leitung kumpite in zong a ut bangbang ding na khahzau laitakin Noah pen Pasian adingin a citak hi. Topa in telsiamsak ta hen. Pasian adingin citak ahih manin Pasian in leitung mi khempeuh lakah nang bekin ka maipha mu na hih manin Topa Noah tungah vaipuak tampi tak a ap hi. Pasian adingin Noah citak hi. Piancil a lian 6-na a neu 9-na. Piancil a lian 6 a neu 9-na. Noah tangthu hih bang ahi hi. Noah thuman mi khat hi a, ama khangah pau bang lo hi. Noah pen Pasian tawh kikhawl hi. Ama khangah ci ahi. Tuni-in ah ei khang i gen ciangin, a kigen ciangin i tate khang zong kigen nawn lo hi. I tangthu a kigen ciangin ei khang kigen hi. Noah pen ama khangah ci, ama thuman mi khat hi a, ama khangah pau bang lo hi. Pau bang lo ahih manin ah Noah pen a pau bang lohna pen bang hiam cih leh Pasian tawh Noah pen kikhawl hi ci ahi. New Living Translation, NLT cih tua Lai Siangtho ah bangci kigelh hiam cih leh Noah in mite in ah Pasian, kuamah in Pasian a it loh laitakin Noah in Pasian it hi kici ciat hi. Leitung buppi in Pasian a it loh laitakin Noah in Pasian it hi. Noah pen Pasian tawh kikhawl ahih manin Pasian in ah Noah nuntakna a muh tak ciangin leitung mi khempeuh in Late Lai Siangtho sungah in, Late Lai Siangtho sungah bang hiam cih leh van panin ah Pasian in amah adingah a nungta nuam mi kua om hiam cih pen Pasian in van panin hong ensuk a ci hi. Tua mah bangah Pasian in van panin leitung a ensuk tak ciangin mi khempeuh pen a ut bang uh sem in, a ut bang uh gamta in, a utna mun vuah pai in paktat in om laitakin Pasian adingin Noah citak ahih manin, Pasian a citak, Pasian ading a citak mipa tungah Pasian thu tungin Pasian in vaipuak lianpi khat na ap hi. Tuni-in ah Pasian itna i cih pen i nuntakna sungah it zo lo ding bangah haksatna i tuah laitak nangawn ah it ngeungauna hi. Mite na it loh laitakin na zi na pasal na lengin a it loh laitakah na itna hi. Pasian adingah itna tak tawh it cihtakin Pasian it ciangin tuni-in ah hong en Pa Pasian pen tuni-in ah itna tawh i pahtawi ciangin amah ei a ding ei tungah hong nungak hi. Tua ahih manin ah Pasian in ah Noah tawh kikhawlin a kikholhpihpa pen ama khang adingin pau bang lo a Pasian in bawl hi. Pasian pen kikholh kilawmta cih pen thupi a sa Pasian hi. A nihna, Pasian a bupin i muan ciangin amah eite tungah hong maitai hi, hong nutmai hi. Pasian a bup a muang i cih pen tuni-in ah guai, Pasian muang hang kici tek hiam? Pasian a bup a muang i cih pen bang dan hi ding a le? Pasian a bup a muangte pen koi dante hi ding? Nupi pawl in ah nong dawng uh hehpihna tawh. Pasian a bup a muang i cihte pen kua dan mite hi ding? A man ahi lo, ei ngaihsutna hi. Tua kong dot pen a man hong dong hi lo, i ngaihsutna. Pasian a bup a muang i cih mite pen bang dan mite hi ding? Mawhna kiphawk den, a kiniamkhiat den mite. Tuate in ah Pasian a bup a muang hi, a ci maw? Pasian a bup a muang mite pen mawhna kiphawk den in ah kiniamkhiat hi. Tua leh mawhna kiphawk a kiniamkhiat i cihte i nuntakna, hua pa pen a mawhna kiphawk ve aw, hua nu pen a mawhna kiphawk ve aw, hua nu pen hua pa pen kiniamkhiat ve aw, kici lai ding ahi ve. Tua bang mite kuate hi leuleu tam? A kiniamkhiat mite ahi ci pai ken maw? Kua Sia Thawn, Sia Do Khum maw le ci. Kiniamkhiat lo kisa hong hih na mai a mi ci pai te, deih tak a tawh suisak le ci. Nang hong tum nuam lai ding hi ci. A kiniamkhiat hi lo in ah, a mite a thangsiah nuam lulu dan khat a kici ciangin ah, lukunna pen hoih lo hi, lukun lo ding hi hang a ci ka hi kei a. Na lu a kun sangin nang i ngaihsutna a kun ding thupi zaw hi. I ngaihsutna kun khol lo in ah i pumpi a kun hang a tua pen a lim hi le lai ve. Tua leh Pasian a bup a muang i cihte pen a bangte hi ding? Pasian in bang ci ta amah muan ding? Na Topa Pasian na bang teng ci ta? Na bang khempeuh? Na lungsim khempeuh? Na teuh. Teuh. Guai. A dawng nuam lo hi lo. A dawng nuam lo hi a, ahih kei leh dawn ding i sungah om lo hi zaw hi a. I sungah om le zong hong phul hi, i sungah om le zong kisuah kei nuam hi. Pasian a bup a muang cih ciangin Pasian in i muanna ding hong gen pai, a bup a i muan ding. Na Topa Pasian na lungsim khempeuh, na hatna khempeuh, na pilna khempeuh tawh it in. Muang in. Late na mat 37na bang ci, Topa tungah na vai teng ap in. Aman hong bawlsak ding hi ci lo ai ve, muang in ci phot lai ai ve. En ap in muang lo hi ve. Tua i muan ding zong pen a bup in muang in hi lai ai ve. A bup a na muan ding bang ci, na pilna khempeuh tawh amah muang in. Na hatna khempeuh tawh zong amah muang in. Na lungsim khempeuh tawh muang in. I lungsim khempeuh tawh muang lo i hih manin ah, tuni-in ah leitung a mipil tuamtuam, misiam tuamtuamte sangin ah tuni-in ah i innkuan khong vaihawm thei hi a. I mimal nuntakna vaihawm thei hi a. Pasian thei lote bang hi leh bangci amau i mimal vaihawmna, lungkhamna, lungzinna a tuah tak ciangin muan ding suan ding thei lo ahih manin hih ka haksatna panin bangci ven ding ci-in amaute na bangci BDM, Kawlte bang le BDM hawte kiangah, khut lamente kiangah ahi zongin, tawai sante kiangah, tu laitak bangah i gam kumpipa bang penpen tua dan a BDM te kiangah pai in ah, tuate i gen bangah i gam pen makaih hi ci zen ahi. Tuate i gen bangah makaih manah mi tampi takin si lo in i gam in i zahtak a thuak pah hi a. Tua hi tak ciang Pasian in ama na muan ding pen bangci, na lungsim khempeuh tawh muang in ci hi. Na lungsim khempeuh pia in ci nopna hi pah hi. Tuni i kikhop sung zingsang nai 10 a kipanin sung 12 ciang na lungsim pia in a ci hi lo hi. Zingsang na thawh, khua na phawk a kipanin nitak na lut kik dong na lungsim 24 hour, nai 20 le nai 4 sung pen na lungsim Topa pia in a ci nuam ahi ve. Topa nong telsiamsak ta hen. Lungsim khempeuh Topa pia in ci tak ciangah i lungtang pen khelkhia dingin amah pia ding hi lo a, na lungsim ngaihsutna khempeuh amah hisak in. Amah hisak in ci tak ciangah i inn vai, i zing vai te hawm lo ding cihna hi lo hi. I inn vai, i zing vai te ka maban in ci i gel kawmkawm in, Topa ka maban ah nang hong om in, hih ka nasepna nang hong om in, ka paina nang hong om in, na hihna khempeuh ah amah tawh tonkhawm semkhawm cih nopna ahi ve. Topa nong telsiamsak ta hen. Na hihna khempeuh ah, na paina khempeuh, na geelna na dong ah Topa tawh geelkhawm nuam hi lecin tuni-in ah geelkhelh cih pen tawm mahmah ding hi. I tate zingvai in i geelsak ciang zong Topa nangman hong geelpih in ci leh geelkhelh tawm mahmah ding hi. I pawlpi zingvai in i geel ciangin zong Topa nangman hong geelpih in ci leh i geelkhelh hong tawm mahmah ding hi. Om lo ding hi kei a, tawm mahmah ding hi. Topa kol lo ngei lo, i lungsim khempeuh Topa pia loin, i hatna khempeuh Topa suangin, ei hat laitakin kuamah hun ding zong awlmawh loin, mite zong thupi sim loin ei hatna i muang thei hi. Leitung a mi hat pen pa Samson, a hat mahmah laitakin Topa in khansihsak hi. Tua la pen phawk kai ve. Gamdang a ka khuapite in ah, sia aw, la phuah na nei leh kha pen khumsak ning ci-in ah a la kha kai ve. Tua la pen sa pak leng, mi hat Samson in Delilah phei lukhap in, a nuntakna khansih lawh hi. Sanggam nang tuni-in bang na lukhap hiam? Tua bang mite in nuntakna tang lawh ahi ve, ci-in a phuak kai ve. Tua hi ciangin ah, a tang in ah, khualzin Jacob in suangtum bek lukham hi, a nuntakna khansau lawh hi. Sanggam nang tuni-in bang na lukhap hiam? Tua bang mite in nuntakna nei lawh ahi ve. Kisittel in na nuntakna bang lukham na hiam? Lukhap cih ciangin na lu kingakna hi a, na ngaihsutna khempeuh, na nuntak, Paunak Lai Siangtho sung bang ci, na ngaihsutna pen nuntakna nak hi a ci ahi ve. Tua ngaihsutna i lungsim a kingakna, i nuntakna bup a kingakna koi lai a ci nuam ahi ve. Samson bangah numei khat i phei tungah maw, i cih ciangin numei phei tungah va nga ding cihna hi a. Tua bang a numei phei tungah ngah cih ciangah, numei tungah va kingah cih ciangah, leitung lungdulhna ci le sa tungah va ngah maw? Ahi kei a leh Jacob bangin Pasian lamlahna tawh a giahna mun Bethel ah suangtum lukham in, tuni-in na nuntakna bup na ngahna mun koi lai hiam? Na nuntakna bup tawh Pasian na muan dan pen tuni-in ah, eite in ah i telkhialh mahmah Pasian thu le la tampi tak om hi. Evangelist tampi takin, missionary tampi takin, pastor tampi takin Pasian thu kigen in, kei mahmah zong ka gengen a. Ahi zongin tua lam lam ciang ka phawk in a, bang hiam cih leh thu pen i gen simin kilang genten ahih manin Zomite in Pasian thu pen kibai sum a, kitel cian lo ci ni ei. Kilangtel a bui sum a kitel ahih manin i Khristian hihna taktak pen ding nget thei lo, ding kip thei lo, bul kip thei lo mawk hi. Ka gen thei zel thu khat in a bang hiam cih leh, sai-ah van lei ding, meh lei ding i pai ciangin ah, numeng bangin aksa zuak thei zel ahi ve. Aksa tawi khat ahi zongin, i pawngden zuak pen pho khat ahi theih nading ahi zongin, tua bangah aksa tawi khat i ngah theih nadingin, a sai neite in aksa tawi khat cih a cin theih nadingin siklum tawi khat a lam a dang a koih hi. Siklum tawi khat koih lopi-in aksa tawi khat cih pen piang ngei lo hi. Tua mah bangah i Khristian hihna pen bel aksa lam bekbek kigen in, a sik tawi lam kigen ngei lo ahih manin, a khauh mahmah lam kigen ngei lo ahih manin, a lungdam ding a nuih ding lam bekbek kigen in, a thugil taktak kigen ngei lo ahih manin, i Khristian hihna pen kip thei ngiat lo. Pasian thu sangin a zong leitung na dangdangte, i pawlpi bangah piahtana om ding leh, Lai Siangtho in pawlpi piahtana bangci gen ci, Lai Siangtho a i ciah ding sangin i pawlpi bylaw in bangci hi a leh, i pawlpi bylaw bangci kikhun a leh, i bylaw pen ei bawl tawm hi a, Lai Siangtho pen ei bawl hi loin a nungta Pasian hong piak hi. Tua sungah i pawlpi nuntak nading kiding cing khin ta hi. I nupa kal ki-it nading kiding cing khin hi. I innkuan kivaipuak ding, i khuatang kivaipuak ding Pasian kammal a kiding cing khin hi. Tuni-in ah na Topa pen i lungsim khempeuh tawh, i hatna khempeuh tawh, i pilna khempeuh tawh i muan tak ciangin, i lungngakna, i ngaihsutna ama tawh i sak tak ciangin, Topa ei tungah hong nuihmai ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Samson in ah Delilah pen a lukham in ah Pasian a tungah nuihmai in a om hi. Ama kamciamna tawh a nu pen taci hi ci a, Samson i nu pen. Topa tungah thu hong nget tak ciangin Topa ta tawh pia ding a, ama tungah tua bang tua bang na hih ding hi, a multe kikiat vet lo ding hi ci-in a sem a bawl ding a, khawi ah pattah ci-in Topa in lak hi. Tua bangin a pattah a tapa hi. Ahi hangin Pasian thu dong ngei loin, a kingakna pen Pasian hisak loin numei a hisak tak ciangin, a hat penpen laitakin Samson si hi. I hat penpen laitakin a zong Topa muan citakin muan kei leh, a hat lo pen kisuak thei hi. I pil pen laitakin Topa kisam kei hang i cih leh, i pil pen laitakin a hai pen kisuak thei hi. Tua ahih manin ah Pasian pen a bup a i muan ciangin, i nuntakna khenkhat Pasian in hong muang ding cih bang deih lo hi. Zingsang lam kikhop sung Pasian muang dingin a kikhop zawh ciang muang nawn lo ding cih bang pen Pasian in a deih lo hi. Tua kikhop cih tawh ka phawk thu khat hong gen nuam, Pathian in a ka hu tu ta ding ci ni maw, ahih kei leh i kiphawk i kikhel thei ding khat in ah, chairman te in ah tu-in ah kipan nadingin ah hong cih ciangin i hun a kipan hi nawn lo hi. Na inn panin a kikhawm ding cih na lungsim a khensatna nong neih tak ciangin a biakpiakna a kipan hi teh cih pen phawk ding hi hang. Pasian biakpiakna pen biakinn sungah kipan hi lo zaw lo hi. Mikang gam ah a biakinn khat vua lai khat kisuak pen bang hiam cih leh, a biakinn pan vua a pusuah ziahziah ding uh kelkong ah, ei bangin a huate ngah, otara i cianna. Tua lamah a pusuah khempeuh i muh ding a bangci lai kisuang hiam cih leh, now, yours, tunah nang pen Pasian biak na kipan hi, ci hi ci ve. Ei a pen pen pulpit pana chairman te nong cih ciang a kipan dan khat a tua. Tua masiah pen a tuat lo, a kipan lo dan a tua. Mi pen pen tua pen tam lo a, na biakpiakna taktak pen biakinn sung khawng pen maw mi sia kuamah om lo. Mi ven zong kuamah khat zong om lo. Mi lungtong zong kuamah om lo. Biakpiakna taktak pen a pualam ahi a ci nuam ahi. Biakinn kelkong ah tun biakpiakna na kipan hi ci ahi. Ei tua bang ei le i nungta zo hia? Tua bang i zawh loh manin i nuntakna Pasian tam veipi tak maimial ahi. I nuntakna Pasian tam veipi tak pahtawi zo lo hi. I nuntakna Pasian a pahtawi nadingin, Pasian i pahtawina pen i biakinn sungah nusia lo ding hiam? Pasian i biakna i itna pen i biakinn sungah nusia lo ding hiam? Pasian i muanna pen i biakinn sungah nusia lo ding hiam? I haksatna, i zingvai, i hawmna, i inn mah a zong teng ding hiam? I mabanna gam sungah na i siate, khualzin i hih leh, cycle hawl i hih leh, tua zong Pasian i muanna teng ding hiam? Topa'n sem thei na khempeuh, na khempeuh, nate khempeuh, Topa'n sem thei na khempeuh, nate khempeuh. Aman leitung bawl, vanpi na khempeuh bawl, na khempeuh a sem thei Pasian hi. Tua na muanna pen biakinn sungah lawm taka muan ding bek hi lo a, ei guak i om laitaka muan tak lo i kisak laitak nung a na i muan toh ding hi ve aw. Halleluiah. Mi kuamah in tha piak nawn lo, khavai kisak, khatang i kisak laitak nung a na Pasian muan ding hi ve aw. Tua bang a i muan ciangin Topa ei tungah hong nuihmai hi. Topa in telsiamsak ta hen. Pasian muang cih pen tuni-in ah a hamsa mahmah thu khat hi. Noah in ah Pasian a muanna a hang tuni-in ah gen, tawmkhat gen lai dih hiam? Hebru a lian 16, 11 a neu 6-na. Lai Siangtho a pawte in ah tawmkhat pen samsam pak ing ei. Hebru a lian 11 a neu 6-na. Hong sim ning, Hebru a lian 11 a neu 6-na. Upna lo tawh kuamah in Pasian lungkimsak zo lo hi. Pasian kiangah zuan mi peuhmah in Pasian hong takpi ahihna thu amah a zongte Pasian in thaman pia hi, pia hi ci-in a up ding kisam hi. Noah in Pasian a muan dan zia pen a lamdangpi khat hi. Noah in ah Pasian a muanna pen bangci kitel hiam cih leh Pasian in Noah tungah bang bawl in ci ta? Naupangte, Pasian in Noah bang bawl ding a sawl lai ta? Tembaw, ai na. Tembaw lam ding a sawl, tembaw bawl ding a sawl. Hih lai mun sa takah a lung ngaihsut huai mahmah thu khat in ah, a lungkiat huai mahmah ding thu khat in ah bang hiam cih leh Noah in thu thum puk kha hi. A masa bang hiam cih leh Noah in leitung piancil a kipanin ama dang ciangciang pen van pana khatvei bek guah mal a tak mu ngei lo hi. A khatna. Hih takah guah zong ngei lo, leitang mahmah zong kawn ngei lo, bangci bangah ka tembaw tui tungah lam thei ding? Ci le sa lam panin ngaihsun leng Pasian a muan lauhuai dan Noah nuntakna sungah. A nihna bang ci, Noah i tenna a inn pen tuipi tawh, tui omna tawh pen tai tampi tak kigamla hi ci zen ahi. A zenzen in a tu laitakin ah Pasian in ah nang hong hopih hen la, Gentehna Pa Thawng ci pah ni. Pa Thawng, na inn kongah tembaw khat lam kei ung ci leh tua tembaw pen bang ka bang ding a ci to ding ahi, ai na. Tembaw ci pen tui tungah lam ding a pa, a kibawl ahi ve, a deihna tembaw i deihna pen tua ahi ve. Amah pen leitungah kisawn thei lo, pei nei lo ahi ciangah. Tui tungah amah pei ding pen tui hi a, huih in a honna, ahih kei leh a hawlte i honna lamah a pai ding ahi ve tembaw pen. Amah pei ding pen tui ahi ve. Tua hi tak ciangah, van panin guah zu le zong, ka inn kongah tui om thei lo hi, tui kicing thei lo hi, tua tembaw bangci tui tungah lam ding. Tun pen guah zu ahih ciangah zong piang thei cih thei thu ahi ve. A kim khawng hong ta lai tawh ciang le hang maw, tui kicing thei cih thu hi lai. Ahi hangin Noah pen van pana guah khatvei bek zu lo, a zuk mu ngei lo. Tua mana ama tenna pen tui omna pana gamlapi tai tampi tak kigamla, farong hi lo, a letmat hi lo, a pi hi lo, a tai tampi tak a kigamla. Tua khit tak ciangah a thumna, a uh a muan Pasian a muan lah mahmah ding khat a, Pasian in na bawl khit ciangin ci lai ve. Tua tembaw na lam khit, a man khit ciangin ganhing khempeuh pen khat ta paipih in hi loin nupa kop hi lai ve. Kawl ngin bang le a nu a pa va sit ding zong pai lo hi ve maw. Ai na, en tu lai a ni kizemte zong pen pasal pipi samsau sak ding na hi pai dawidawite khawng ai na, numei sa lai ve, en khen thei lo hi ve. A ciaute khen thei lo hi ve. Topa tungah paulap khat zong pia lo a, a sem a muang Noah ahi hi. Topa in telsiamsak ta hen. Innkuan vai, i mimal vai, i maban khempeuh tuni-in ah, i pawlpi mahmah zong i kipat cil lai-in ah, den a upapa hong gen mah bangin ah, lungsim huai, mangbat huai, khatvei leh pawlkhatte in hong taisan, khatvei leh pawlkhatte in ah kipan khawmkhawm kim lai hong nuak taisan ci ahi zongin, pawlkhat khatte lah innsanna tuamtuam tawh hong lalsan cih bang ahi zongin, tua banga a tam panin a tawm lam i manawh laitakin Pasian a koici na le cih tawh huai mahmah hi. I vaihawmna khial maw le, i manlakna khial maw le, i cih hun tampi tak om hi. Ahi hangin ah a bupa Topa i muan ciangin Topa i pawlpi ah maitai hi. Halleluiah. A sem ding Topa hi. La phuah pai bang ci, galdona in nangmah a, galzawhna in kei a hi, ci. Galkap tam nei nang hi lo, keimah kha tha bek ahi, ci. Bia maw la phuah pai na. En ei sep ding sakha ahih manin ah, Noah in teembaw a lam pen i theihna, kum 120 sung hi a, teembaw a bawl a lam. Amah le a tate innkuante. A tate thumang dingah a teembaw lamna a singzawng ding, a singsui ding, a bawl ding, a langkhat ah a pang dingah a thuzawh mahmah zong Noah thupi hi. Kum 120 sung tuni-in ah ama i mimal innkuan vai dingah khatvei bek pasang kuang lo ah, ama innkuan sung luan mui ding a vaihawm ngei lo Noah hi. Tua pen kum 120 sung hi. Ahi hangah Topa in a innkuan un a gilvah lai mah in koih hi. Kum 120 sung innkuan nek ding zong khia lo a, Pasian i sawm teembaw a lam leltak, tua nangawn zong Pasian pen muanlah huai mahmah laitakin Noah in Pasian muang to a, leitung ci le sa lam pan muanlah huai mahmah ahih manin a khuapi a tuipite in ah Noah pen ko mawk hi. Mihaipa ci-in ah a teembaw bawlna pawlkhatte va pai-in ah nimsenna in va zatsakin, pawlkhatte va pai-in suksiasak ahi zongin ko pawl in zahpihna haksatna tampi tak thuak hi. Tua pen tua bang a sep laitakin Topa, kei ut a ka sep lai hi lo a, nang nong sawl hi a, hih bang na la thuak ding maw ci-in ah question dot tawh nop huai mahmah ding hi Noah panin ah. Ahi hangin a paulap kam khat beek pia lo a, Topa a bupa muang a a sem ngam Topa, Noah ahi hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Pasian in na teembaw lam ding pen a sanna letmat tua zah, a zaina a sungah khan tua zah hi ding, letmat khat zong kipelh lo a Topa cih bang lian a a lam a sem Noah hi. Topa a bupin i muan ciangin ah Topa ei nuntakna sungah hong maitai hi. A thumna ah Pasian lungsim takpi tawh a thu i man ciangin amah eite tungah hong nuihma hi. Pasian thu lungsim takpi tawh mang. Pasian thu mang le lungsim takpi tawh mang ci a kilamdanna hehpihna tawh hong gen nuam na mu hiam? Thumang i cihte kuate, lungsim takpi tawh thumang i cih kuate, a kilamdanna om dia hi te ni. A om i ni mu hia le? Hi pasal lam bawl, thumang i cihte kuate, lungsim takpi tawh thumang i cihte kuate, a kilamdanna om i cih le a kilamdanna hehpihna tawh a gen thei, a gen nuam i om dia. Thei se kha ngei se nang man hong gen le lo. Thumang i cih kuate a kisawl a semte hi. Ai na le. Gentehna bangin ah hih mai pen Johnson, eite nih action pia pak ni ni. Johnson hih mai. Tua lai na sing di le. Sing di o. Seng ai le. Tua pen thumang ai na. A kisawl sem ai cia thumang. Tu le. Itna tak tawh, lungsim takpi tawh thumang i cih pen bang, a kilamdanna bang om ding. Lungsim takpi tawh thumang i cih pen bang, a kilamdanna bang om ding. Lungsim takpi tawh thumangte na bang hong ci ding hiam cih leh gentehna bangin ah. Amah pen hih na koih o i cih tak ciangah hong pai dingah tua pen thumang kici ciangah lungsim takpi tawh a mangte bang hiam cih leh hih mai hih tengah koih leng a kia thei ding hiam cih dongah ngaihsun ta uh. Bang hiam cih leh, hih mai pen hih tengah koih leng kikhukkhuk leh a lu pen beng thei ahih manin ah kikhukkhuk leh a kia thei tam. Amah i a kisawl khat pen ka yusai ahi ve. Pasian in Noah pen na teembaw zaina tua cia hi ding hiam a cih laitakin a singkhawng pen gentehna bangin Pasian i sawl sangin a singkhawng pen a letmat val thei hi, tang ding huai hi. Hih sing ai phamawh kei letmat tawm bek kisa ding hi lel ding ci lo ai ve man. A kisei na sem lian hi Noah in. Pasian thu mang bek hi lo in Pasian in lungsim takpi tawh man tak ciangin a kisam bang lian khat zong om vet lo in a Noah in a sem hi. Thumang maimai ciang. Tua hi tak ciangin Topa Jesu in bang ci hiam cih leh a kicial tuucingpa le tuucing taktak cih khat Topa Jesu in gentehna nei hi. A kicial tuute in tuute gilvah ciang ding zongin a koih lo in a bangci a tuute a nawi sukin gawngsak in a sa ne in cih khawng om ahi. A yang a kei ka hih leh tuucing taktak ka hi, tuute in a ka nuntakna ka pia hi. Pasian thu i manna ah lungsim takpi tawh a mang maw? Pasian i hong sepsaknate lungsim takpi tawh i sep tak ciangin Pasian i tungah hong nung mah hi. Halleluiah. Mite a dingah bangmah lo ahi hangin neucik na lengah Pasian a dingah na cih taktak ciangin Topa in van panin hong etsuk tak ciangin, aw ka tanu ka tapa, kei a ding hih zah taka ci taka, hih zah taka kei a dingah migi ahih manin a ci Pasian pen van panin hong nung mah hi suk ding hi. Topa in telsiamsak ta hen. Piancil a lian 6 a neu 22-na. Piancil a lian 6 a neu 22-na Topa sungah bang na ci gen hiam cih leh, Noah zong a neu hen, Noah zong tua bangmah in gamta a, Pasian thupiak khempeuh a hilh hi. Pasian in thupiak khempeuh a hilh hi. Hebru a lian 11-na dena i sim a neu 7-na sungah bang na ci gen hiam cih leh, tua Piancil Lai Siangtho sungah pen Noah in Pasian in cih khempeuh, Pasian in sawl khempeuh a hilh hi ci hi. NLT, New Living Translation sungah bang ci hiam cih leh, tua bangin Noah in na khempeuh ah Pasian thupiak bangtek lianin a sem hi ci hi. Pasian i thupiak bangtek lianin ah Noah in sem hi. Hebru a lian 11 a neu 7-na bina ah bang na ci gen hiam cih leh, hih bangin a gamtatna tawh leitung midangte a mawh ahihna kilangsak a, a upna hangin mihawi ahihna thu Pasian kiang panin a ngah hi. Amah pen mihoih hi cih pen mite ciaptehna tungtawn hi ci lo ahi ve. Amah pen mihoih hi cih pen Pasian kiang pan ngah a, tua pen a gamtatna tawh hi ci ahi ve. Tu le nah i gamtatna tawh Topa maipha zong ding, Topa lungkimsak ding a masa ding ci hi kei. Pawlkhatte in ah tua thu ka gen ciang ka phawk thu khat hong gen pak hi leng. Gupkhiatna pen hehpihna hangin upna tawh kingah hi ci-in hehpihna bulphuh cihtakin kibulphuh ahih manin Khristian tampi takin gamtat hoih a gamtat ding lam pen kimangngilh kha hi. I cih ciangin gupkhiatna ngah nadingin gamtat hoih zong pha hi a ci kei a, tuate zong, tuate tawh zong gupkhiatna kingah hi a ci i masa kei a, na pen a masa ding le a nunung ding, ahih kei leh a masa ding le a zom ding a na om ahi hi. Gupkhiatna pen hehpihna hangin upna tawh kingah ahih mah bangin a nungah a zui kik pen zong i gen tangtang ding thupi hi. Khristian Zomi Khristian tampi takte bangci upna hangin, hehpihna hangin gupkhiatna pen upna tawh kingah hi cih pen kibulphuh ki-ultung gen mahmah a, tapidawte Khristian nuntak gamtat hoih ding kigen ngei lo ahih manin ah tapidawte en huai loh tampi tak om hi. Khristiante gamtat hoih ding, gah pha ding Topa Jesu in hong ci hi. Tuate pen piangthakte i sep ding Topa in hong piak thu hi. Ahi hangah tua pen tuni-in ah kimangngilh kha hi. A hehpihna lam bekbek i gamtat khiat laitakin zong hong kihehpih ahih manin Topa nang hong hehpih hi, Topa nang hong it hi cih bekbek kigen in i gamtat khialhna, ahih kei leh tua hehpihna pen license card bangin utna khempeuh sep thei ding, ut khempeuh pau thei ding, ut khempeuh bawl thei ding a license card bangin a kinei thei hi. Mangte na, pa ma khat in a bang na, tua signboard biakinn lut nading kong khat a kisuak in a bang hiam cih leh, Sin is like credit card ci ei ve. Mawhna i cih pen bank card tawh, ATM card tawh kibang hi ci ei ve. Ei lamah ATM card te bek i thun zahzah bek kitho thei in a, tua amau lamah ATM card, amau i card neite bang hiam cih leh gentehna bangin ah sum nasemte, company a nasemte card nei in ah tua card ah pen amau i sum peuh kul lo a, a ni tha zahzah pen tua sungah lut pahpah, aw tua lut pahpah hi. Lut pahpah i tak ciangin ah tua pen a vahna vuah sum khawng a kilei tawi thei ni mah kumpi ah pen. Tua hi tak ciang a vahna uh a van kisam om leh tua a card uh tawh vai hi. A zat zahzah uh pen kha sawm a san ciang a tua pan a kidok kik ahi. Tua hi tak ciang a mawhna i cih pen tua card tawh kibang hi a cih pen, a cihna pen bang hiam cih leh, enjoy now and pay later ci. Tu nuamsa inla, a hang na nopsak thaman pen a nungah na pia kha ding hi a ci ahi. Tua card tawh pen sum i neih loh laitakin i tanaute bang pen mi tampi takin gen uh ahi ve. Sum hong piak zawh, hong piak ding uh a khut tungah neih loh hangin ah, pastor-te bang gamdangah USA bang a pai tak ciangah, a tanau a mel teitei in a vahpih in a tua a card tawh pen a nik a kua ding a kidap ding, a van deih ding ahi zongin ah leisak ziahziah hi. Bang hang hiam cih leh a sum tangah piak ding pen nei lo ahih tak ciangah, tua pen aman a piak ziahziah a kisam bangbang ahi khempeuh pen a tua kum sungah a sum tawh khempeuh a nungsangah damdam a kikhat kik ahi. Mawhna i cih zong pen tu laitak nuamsa, a hang a thaman pen a nung ciangah kipia kha hi. Tua hi tak ciangah hehpihna a cih pen na khempeuh bawlna dingah laisiang hi lo hi cih pen i phawk ding kitam sam hi. Na khempeuh in gah nei ahih manin ah Topa i hong pahtak ding, Topa nang nuntakna sungah na nuntakna hong muh tak ciangin a nuimai hiam? Tuni in ah Topa mai-ah i nuntakna in Topa pahtawi ding kitam sam hi. Tua ahih manin ah Noah in ah amah i Pasian thupiak bang lian a sepna in, lungsim takpi tawh Pasian thu a manna in, a tembaw bawl ding le matkha zong a pelh lohna in, tua bangah a gamtatna in, a khuapi a tuipite pen bel aw Pasian mai-ah a citak loh ahihna lakah gentehna bangin ah, kei bang patuan tawh hong ding khawm hi leu cin kua mel hoih zaw cih pen khat zawzaw in lak ding ahi ve. Gentehna bangin ah kei le menta mi hoih, ahih kei leh menta te khawng bang, kei le gentehna bang khual lek bang hong ding khawm hi leng, kua hoih zaw cih pen a hoih lo zawzaw in a lak ahi ve. A hoih zawzaw pen a kilak hi lo in, a hoih lo zawzaw in a hoih pa ahihna pen lak hi ahi ve. Ahi na le, ahi na, gentehna bang kei pen tu laitak vom nong sak uh hang, ahi na, hih tengah a vom zaw khat dingsak le hang, kei ngo ka hihna hih tengah a vom zaw nong lak thei ding ahi ve. Tua mah bangah Noah pen Pasian mai-ah a hoih a gamta in, Pasian i cih bang lian a na a sep tak ciangin a khuapi khempeuh pen Pasian cih bangah na sem lote ahihna lak ahih manin Pasian kiang panin mihoih hihna a ngah hi. Hebru Lai Siangtho sungah kimu hi. Tua pen Pasian lungsim takpi tawh a muan man hi. Halleluiah. Tena i cih mah bang lungsim takpi tawh muang cih ciangin Pasian sawl ciang sem loin a hoih pen dingah a sem Noah hi. A lina ah, tatsa loin Pasian phatin lungdam i koh ciangin amah nuihmai hi. Tatsa lo a Pasian phat, tatsa lo a Pasian tungah lungdam ko. Dotna hi zel ve maw kei a pen. Piancil a lian 8, a neu 20-na. Piancil a lian 8, a neu 20-na Topa kammal sim ni. Tua ciangin Noah in Topa ading biakna tau khat lam a, a siangtho ganhing khempeuh le a siangtho vasa khempeuh lak pan khat ciat la-in biakna tau tungah meihal biakna a pia hi. Abraham nuntakna sung kimu thei hi. Abraham pen Pasian in a sapkhiat a kipanin, Pasian tawh thu le la a kizak a kipanin, a tunna, a banna, a hawhna, a ciahna khempeuh ah a tunna a gentehna bangin gam khat pan gam khat ah, khua khat pan khua khat ah a tun sialsialin Abraham in Pasian biakna tau bawl hi, kici den hi. Pasian pen tatsa lo a bia, Pasian tungah tatsa lo a lungdam ko i cih tak ciangin bang ci? En pen lungdam ko biakpiakna i cih pen biakinn va pai a, Topa tungah lungdam ko a thu ngen a, i thunget sung, lungdam i koh sung, tua a hun tawm khat i biak teng pen lungdam ko Pasian pia dan a kingaihsun hi a. Tatsa lo a Pasian tungah lungdam ko i cih tak ciangin bang dan hi ding? Zingtho, Topa zing nong thawhsak lungdam ing. Zun thaphei, Topa ka zun nong thaksak thei lungdam ing. I hihna khempeuh ah lungdam i kohna pen, tua pen mi sih kul lo hi. Na kam ah zong gen kul lo lai hi. Na lungsim ah, Topa kei nong tua cihsak lungdam ing. Na nasep kawmkawm ah, Topa ka innkuan a dingin ah kei nong an nong huansak thei lungdam ing. Tua bangah na lungsim ah Topa pen na hopihna lel in, Topa pen van pan a nuihmaisak hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua hi tak ciangah hun khempeuh ah, hun sim ah, a tawntung ah Topa tungah lungdam ko, Topa tungah biakpiakna lungsim pen a hun taktak a cih ciangin a biakinn pai lo ding a ci hi kei a, hun i ngah leh zong pai ni, hun i ngah leh zong la sa ni, hun i ngah leh zong misi nantangin thu ngenin ko dingin om ni. Ahi zongin na nasepna, na hihna khempeuh ah zong Topa pahtawi thei hi. Halleluiah. Topa na gen nopna taktakin na bang hiam cih leh, hun sim tatsa lo a Topa tungah lungdam ko, Topa tungah pahtawina piak thu ngen cih tak ciangin Pasian tawh sung nisuahna, Intimacy with God. Pasian tawh kisung misuahna, kitelcianna, Pasian tawh lungsim kizopna nei cihna hi. Sia Hang in ah, Sia Kham Suan Hang in a genna bangci gen hiam cih leh, lungsim kizopna thu a gen ciangin ah, i tangval lai khawng in ah i lawm ngaihte misi bang i pai ciangin ah, ei a kiu khat a tu, i lawm ngaihte zong a kiu khat a tu, en bang va mu lo. La kisaksak laitak a i mit i phial le va mu zal i ciangin ah, tua i muh pet a, i lawm ngaihpa, i lawm ngaihnu i muh pet a, i luzang pan i kipimuk dong bang lo khat kile zuazua a cih dan a. Ai na, a kidat lai bang khat a, hua lai a ka lawmnu om, hua lai ka lawmpa om cih dan a, bang lo khat in a zel lai le, i khuasik mul bang tho liam lai le. Tua mah bang a Pasian tawh lungsim kizopna nei tawntung ding cihna hi. A kigamlat mahmah hang pen tua lawm kingai te kizom ahih manin ah, kidat lai zo hi mawk deuh nuam ne boih ai na. Pi tampi a kigamlat hang a kidat lai zo hi. Tua pen mihingte hi pan lai hi. Tua bang a Pasian tawh kicuai nuam mawk, Pasian tawh tua bang a kizopna i neih tak ciang a Pasian in bangci, amah a it mite Pasian in a ihmut kal nangawnin Topa thupha hong pia in a cih loh hangin, Pasian tawh tua bang a hun a nei dente Topa in a ihmut kal nangawnin thupha pia ci ve aw. Halleluiah. Nget man a kingah ci zong hi loin, cih ciang Topa tungah ngen kei ni a ci kei a, nget loh nangawn a ihmut sungah a pia mite pen bangci, Topa a dingah iksik lo a hun a piate, Topa tawh lungsim kizom mite, Topa tawh kisung misuahna a nei mite, Topa in a ihmut sung kal nangawnin a kisap thupha pia hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah ute naute, i nuntakna sungah tua banga Topa tawh sung misuahna, kisung misuahna cih tak ciangah i thusim gen cihna hi. Pasian in a zong Late, Jeremiah lian 33 a neu 3na sungah a ki-icip thulianpite ci se. Tangpi tungah a gen lohte, a ki-im thuliante pen amah a sam, amah tawh kisung misuahte tungah Topan gen hi. En zong i kisung misuah tak ciangah Topa tungah i haksatna taktak kiko ngam pan ahi ve. Tua lo a pen bangci, hih i gen lel hangin, hih i pulak lel hangin ci-in ah, i haksatna taktak, i laigil taktak, i vankim taktak, ahi zongin i lungdamna taktak pen ki-im kha thei hi. Mi khat peuhpeuh tawh zong kisung misuahna nei lehang, tua pa tua nu tungah zong i lunggulhna, i lungsim tawng pen kigen kisung khia hi. Tuni-in ah Topa tawh kisung misuah ding hiam? A ngana le a tawpna lam dingin ah, hih pen thupi ka sak mahmah thu khat hi. A ngana pen a tawpna pen ah, bang hiam cih leh i siamnate i zat ciangin Pasian mihmai hi. I siamnate, na dang mah khat i talentte, i kivaknate i zat khiat ciangin ah Pasian ei tungah mihmai hi. Pasian in ah Noah tungah bang ci? Noah tungah, Noah aw, tu-in ah leitang keu ta ahih manin ah, nang a dingin na sep theih pen, na hih theih pen ding, na kivak nadingin ah, ankungte cing unla, sate ne un, leitung ganhing khempeuh note ukna hi ding hi. Note kong bawlna pen zong a tua ci ding mah ka cihna ahi hi, ci hi. New Living Translation sungah maw, tua banga note kong bawlna pen tua bang na hih nading uh deihna kong bawl ahi hi. I Lai Siangtho sim nadingin ah Isaiah lian 45, Topa kammal sim ding hi. Isaiah lian 45na, a neu 6. Isaiah lian 45na, a neu 6. A neu 5 panin ah sim ning ei. Kei pen Topa ka hi hi. Kuamah dang om lo a, keimah sin lo Pasian dang om lo hi. Nisuahna lam panin nitumna lam hi ta leh, kei sim lo a dang a om lohna thu mite in a theih nadingin, nong theih loh hangin ci, nong theih loh hangin a kisam phana nang ka hong guan hi. Kei pen Topa ka hi a, a dang kuamah om lo hi. Hih lai mun santakah, Cyrus a kisawlna, Cyrus a kici mipa galsim dingin a kisawlna hi. Thanem a kisa mipa hi. Topa in ah nang in na theih loh hangin, tua na nasepna ah, na pai na kuanna ah a kitangsam ding kong guan hi. Hih pen ngaihsa mahmah ing ei. Nang in nong theih loh hangin a kisam thahatna, i nuntakna sungah i maban bangtan nungta ding, kum bangtan nungta ding, tua sungah bangteng bawl kha ding, bangteng ei kisam ding cih pen en thei lo, Pasian in thei hi. Tua a thei Pasian in i kisam teng pen ei sungah hong guan hi. Hi zen ve aw, halleluiah. Tuni-in ah Pasian hong it dan lamdang dan, Pasian in hong makaih dan zia a lamdang dan. Na theih loh hangin a kisamte kong guan hi, ci ahi ve. Leitungah, tu laitakin ah zong leitungin ah Covid khawng ahi zongin buaina i thuah laitakin ah mi pawlkhat in ah buai mahmah le a hanciam mahmah bang hiam cih leh Olympic kimawlna hi, Olympic kimawlna. Tua sungah, tua Olympic kimawlna sungah pen kimawlna a tuamtuam tampi tak om hi. Tu-in ah sawt lo in ah zong mai kum ciangin ah World Cup cih khawng hong tung lai ding ahi ve. Kimawlna a nam tuamtuam om hi. Tua kimawlna nam teng lakah tua mi khat pa tai kidemna, Olympic kimawlna tai kidemna a kihel mi khat pa. Tua pa pen movie, Sakol Meileng, Chariots of Fire a kici, Sakol Meileng cih movie sungah zong menta khat ah a pa pa hi-in ah, tua pa i min in bang hiam cih leh, ama min pen Eric Liddell a kici, Eric Liddell a kici tua pa, Olympic kimawlna tai kidemna pa hi. Amah pen tai hat cih takah a tai hat mi pa in ah Khristian te hi-in ah, amah in bangci gen hiam cih leh tua pa in ah, keimah i neih thatang ha Topa ka tai tak ciangin, ka tai laitak mah nangawn in ah zong tua tai hatna hong pia Pasian vangliatna in kei hong lawng kha hi, ci zen. Siamna talent a kici khempeuh pen Kha Siangtho tawh a kituak lo khat zong om lo hi. Ahi zongin siamna talent a zang khial mi tampi tak om hi. Tial Mung Bawi in ah la phuahna bangci phuak hiam cih leh, mi pawlkhatte in a hoihna uh Topa minthan nadingin pia. Mi pawlkhatte in a siamna uh Topa minthan nadingin pia. Hong zang siamsak aw, nong piaksa talente. Hong zek siamsak aw, nong piaksa sum le paite. Nong piaksa pilna siamna na minthanna hisak aw. Nisim nong piak thuphate hong zang siamsak aw. Mi pawlkhatte a melhoihna Topa minthan nading pia ci. Topa in ah melhoihna tawh zong leitungah a nungta ding, tua lamah siamna, gentehna bangin a kineih siamna, ahi zongin taihatna, kibangna, bawlung siamna, kimawl tuamtuam siamna, bawlung pet siamna ahi zongin, lasak siamna, music siamna, thugen siamna. Siamna a nam tuamtuam Pasian in mi khempeuh tungah pia hi. Tua pen nang nuntakna hong piak siamna pen nang tungah kisam ding ahih manin Topa in hong piak hi. Tena man bangci, Cyrus tungah Topa in bangci, na theih loh hangin nang kisam ding na hih manin thahatna kong pia hi. Topa in a thahatna kisamte tungah thahatna pia hi. Topa in nang tungah hong piak siamna pen kisam a sak manin hong piak hi. Ahi hangin tua pen na zat khial leh a zang khial tampi tak mi om hi. A siamnate uh kisak theihpih in, kei om kei leng kuaman bangmah hi kei teh, mi zo ding, mi paktat ding, mi tokai ding ut in a siamna, a hih theihna a kisak thei mi tampi tak om hi. Topa in a siam loin bawl thei uh ahi. I siamnate i zat tak ciangin, hong pia Pasian in hong et tak ciangin, guitar i tum siamnate i zat laitakin Topa in hong muh tak ciangin, Topa lungdam mahmah hi. Mi hong van i piak tak ciangin, gentehna bangin puan hong mi i piak tak ciangin, i piakte in hong silh leh a piate pen hoih tak kei leh kilungdam hi. Aw, kei piak hong tanphu, hong manpha tak hong kepsak ahi ve maw, ci-in ah hong silhsak cih bangin ah i mai bang a silh leh bang pen i lungdam mahmah ahi ve leh. Tua mah bangah Topa hong piak siamnate na zat tak ciangin, Topa in ah tua siamna hong muh tak ciangin amah lungdam mahmah in nang tungah hong piak thuahthuah nuam lai hi. Halleluiah. Tuni-in ah Topa mai-ah na siamna, Nu Lun bang hi leh khausuai to bawl siamna ci dan ahi. Ahi na Nu Lun, tua bang nong bawl tak ciangah Topa lungdam hi. Topa lungdam bek lo in a na khempeuh zong lungdam ding hi lai hi. Tua tak ciang i siamna pen ei minthan nading le ei lungdam nading hi loin, Pasian in mi khat a lungdam nading a kisamsa ahih manin ei tungah tua siamna hong pia hi. Samson tungah Pasian in thahatna piakna pen tua dan a mi khempeuh a van maimang maimai ding loin a mite a honkhia ding a thahatna a piak ahi ve. Samson i thahatna pen Israel mi buppi hamphat nading a Pasian in mi khat tungah a piak hi. Nang tungah Pasian in hong piak zong pen i pawlpi sungah hong piak, nang om na hih manin nang tungah Pasian in hong piak siamna pen i pawlpi sung i hamphat nading hi a, kei hong piak siamna pen i pawlpi hamphat nading hi. Tua siamna nang nong zat loh tak ciangin hong pia Pasian pen maimial hi, amah khasia hi. Amah khasia bek tham loin na siamnate nong zat loh tak ciangin i pawlpi thanem pah hi. Thugen siamten thu i gen loh ciangin, lasa siamten la i sak loh ciangin, makaih siamten ma i kaih loh tak ciangin, Vaihawmna ah a siamten vai i hawm loh tak ciangin, nasep silbawl a siamten i sep loh i bawl loh tak ciangin Pasian khasia in i pawlpi sung hong thanem hi. Ahi hangah i siamna teng i siam, i sungkhiat tak ciangin hong pia Pasian lungdam mahmah a, tua hangin a zong i siamna i sukkhiatna hangin mi khat hong lungdam in, mi nih hong lungdam in, i pawlpi hong lungdam in hong nosuak ta hi. Tua ahih manin ah i siamnate cilbawl lo hi hiam? Pasian in mi kim tungah siamna a kibangin hong pia lo hi. Pawlkhatte letna lo siam mahmah Pasian in a piak om hi. A siam lote inn ah i hawh ciangin ah a siamte inn tawh kibang lo hi. Ei huate inn letna lo siam kei cih bang om thei tuan lo hi. Innkuan sungah zong pawlkhat letna lo siam ding, pawlkhat siam lo ding. Pawlkhat kamdang ding, pawlkhat kamtawm ding. Pawlkhat peuh thunuam ding, pawlkhat thunuam lo thei. Pasian in mimal kim tungah siamna tua tek hong pia, tua siamna ciat i zat khop tak ciangin, gentehna bangin ah, lasa siamten la hong sak tak ciangin a siam lote bil taisak in tua in lawpsak ahi ve. Ahi hangah peuh biakinn sung bang ci zet ding cih khong siamna a neite, a siamna hong zatkhiat tak ciangun Pasian lungdam in tua siamna a mukha mi khempeuh in etlawpsa in Topa pahtawi suak taktakin ah lam ziazia thei pah hi. Tua ahih manin ah Pasian nang tungah piak siamna pen nang i a ding hi lo zaw in midang khat a ding a, ahih manin Topa in eite tungah tua siamna hong pia. Tua pen i zatkhiat tak ciangin ah Topa lungdam hi, Topa eite tungah lungdam hi. Pasian in ngimna khat nei in kei tai hat dingin hong bawl ahih manin ka tai tak ciangin Pasian a minthansak hi ci hi. One Championship ah zong ei Kawlgam panin ah a tum Aung La zong thei tek hi hiam? Amah bangin a zong a genna bang ciang ci leh, Pasian kei tungah thatang hatna hong pia hi. Tua championship kuan ah kitum ding a ka lut tak ciangin Pasian minthan nading a kilangsak ka hi ci hi. I thahatnate, i guh le tang hatnate, i ngaihsut hatna a manlaknate, gelsiamna i neihnate, a tuamtuam talent i neihnate pen Pasian ama minthan nadingah hong piak ahi hi. Tua bang na sep tak ciangin, tua bang a na bawl tak ciangin, tai hat na le zong na tai vava tak ciangin, kimawlsiam na le zong na kimawlsiam tak a na kimawl tak ciangin, Pasian hong pia Pasian pen lungdam mahmah hi. Lungdam mahmah hi. Tua ahih manin na kimawlsiamna tawh na kimawl tak ciangin hong ente lungdam nuamsa bek hi loin Pasian pen tua na kimawlna in a pahtawi tawi hi. Halleluiah. Pasian hong nuisut cih pen amah i pahtawi man hi. I siamnate tawh Pasian i zatkhiat tak ciangin tua pen Topa a pahtawi kisuak a, Topa pen ei tungah hong nuih mai hi. Tuni-in ah ute naute, Late nambat 14 tang 2na sungah, a pilvang mi, Pasian a lungkimsak nuam mi khatpeuh a om kha hiam cih van panin Pasian in hong en hi. Late nambat 14 tang 2na ah Topa kammal in na na gen hi. Tua ahih manin ah Pasian in hong piaksa talent siamnate amah pahtawi nadingin i zang hiam? I zat nai kei leh zong zang hiam a? I lungsim takpi tawh Pasian muangin, i itna khempeuh tawh Pasian it in, i pilna khempeuh, i siamna khempeuh, i hatna khempeuh Pasian it in. Tatsa loin Pasian tawh sung nisuahna nei in, kizopna nei in. Pasian nuntakna tawh a pahtawi, nuntakna tawh Pasian a nuih maisak Khristiante le i nun pawlpi mite hi theih nadingin ah a thakin ah Topa in thupha hong pia ngiat ta hen.